Қабағы келіспет деген сөз тіркесінің мағынасын білесіз бе? Қабағы келіспет бәлкім ұрысып қалды деген мағынада. Қабағы келіспеді. Сонда не мағынан білдіретшер, ашуланды деген. Қабағы келіспеген түрі онша емес. Мінезі нашар адамды айтады негізі қабағы келіспет. Қабағы келіспет ренжіді, ұнамады. Қабағы келіспеген. Білмедім. Қабағы келіспет деген жараспады, болмады деген мағынада. Келіспет. Көңіл күй болмады деген мағына шығар. Түрі дұрыс емес деген сияқты шығар мүмкін. Қабағы келіспеді, бір-бірімен жараспады, яғни бір-бірімен баға келіспеді. Бір-бірімен тіл табыса алмады. Қабағы келіспеді деген бұл да тұрақты сөз тіркесі, яғни ашуланды немесе істің ыңғай болмады, келіспеді деген мағынада ғой. Қабағы келіспеді мүмкін белгілі бір неге? Белгілі шешімге келіспей қалды мысалы қабағы. Сол қабағы арқылы, сол не арқылы, мимикалық не арқылы соны білдірді. Қабағы келіспеді, көзі қараса ниет пиғыл жақсы болмады, ұнамады деген сөзді білдіреді.